Ada api. Puun, puun, wah, ya puun. Apa puun? Cekak, cekak, kikil, kikil. Aduh, ada ini. Kita mau sekitar buana kaya lagi. Ya, ayo, teki posisi Baskara Mangkuno ke payo. Aduh, aduh, Gusti Patih, alon-alon, Gusti, alon-alon. Duh, Déwa Ratu, Gusti. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Ada manusia, ada orang. Tolong, tolong, sekarang sini semuanya. Ngakak. Kéngkén, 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 kéngkén. Apa kang sajarka kaya mangkin? Apa raos nyainé musang? Tudu kasih dengah sira Baskara Mangkuno prapta mengkéné. Irga dané Gusti Patih kesengguhan Baskara Mangkuno. Mabener ko kita. Nah, bener pesan, Yai. Saling ke Déwata Nawa Sanga. Oh, jadi Déwata Nawa Sanga. Sahanane lena leni buyang wasita maka sama. Lemah lawan ibu. Mabener. Di jagaté makejang nyembah lawan Yai. Ning kéné nah. Kéné nah. Ayo, teki pun sira Baskara Mangkuno beprayo atau tanya lawan. Né, dané Gusti Patih bakal matakon kapining Yai. Mabener kita ngelaraken Darma Weci. Sekan Yai nyalanang Darma Weci. Ring di pancer ikanang Darma Weci baru ada di Karancakan. Dija muncul Darma Weci né to, raos. Mati-mati wong tanpa dosa baru ada. Dija benehné mati-mati wong tanpa dosa. Baskara Mangkuno. Eh, Baskara Mangkuno, Cai. Apa-apa piorane? Apa-apa orang, Ci? Yo, cuma bener prapta. Cara paling benar ke satu, Ci. Namun, itu pelaksanaan mun luwih ya polane. Gotong sakasih. Wis sedek sira Sri Walu Nateng Girah maring pangasut. Ning di kesatrianmu. Ning di kesuksesanmu. Nah. Ada apa dengan Walu Nata? Né dané Gusti Patih teka mai. Dané mawasta maling maguna. Patut, Gusti. Yén patut. Paling malu ané madan kesaktian. Nggih. Wau Ratu Gusti Patih purun mriki. Satua mabanding guring kija lakon ngalih. Bahwa Gusti yén sampun iwang jeg kija lakon pasti pelih. Yén jagoné lantas pancer Darma Weci ija cowos. Nah, Gusti. Wong rare yang kau wiara, wong rare. Kita mau wong rare. Nyai mara nak cenik kedane. Nggih. Lalu aku ini cara. Leliu, leliu. Ya, mula sakti. Wah, luwih lian kunang-kunang tarung sasih begitu kaya mangkin. Ring di kita. Ayo, mangké. Ya, ayo, teki pun sira taskala bangunan tan. Mundur setapak marang. Nah, dané Gusti Patih sing bakal mundur, sing bakal makirig. Ya, tu asal-asal kuwi sing sami. Terus. Ya, terus. Ya. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Apa kita kuning teman? Ampun wani nganiku. Aduh, marah sira-sira. Wonten aku untuk aku. Wisésan sira sing wani. Mrapraya ngatak suwateken sisianiku kesami. Manunggal ikang jenengan. Ayu kutunggal. Ngrangsuk punang aju. Yoksana Wijaya. Oh, aku maring sabda daya. Ngrangsuk aku punang aju. Oh, Sipa, Sipa. Aku maring gedangé. Ana katoné laksa cekak walu natung. Mara bali. Mara bali aku maring Soka Malayan. Niki nak muning kal ngangen langsung niki. Ada keni, nyang keni, nyang bawah. Om Swastiastu. Ampura semeton titiang Ida Dané Krama Langgar Bekti. Sané wanget wangiang titiang. Malih bos-bos, Ida sesuunan jagi wénten panguningan. Santukan nganggén bambu niki. Yang nunas Ida. Matembahan Bapak Ibu. Woi!